Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ ӕфсӕстут. Алы изӕр дӕр ыл хорз ӕмбӕлӕд. Кино не мбалмӕ дӕр ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цыдӕр ног хабӕрттӕ нын хъуамӕ ӕрдзура. Мӕ йӕхи цыдӕр ӕнкъардӕй дары. Цӕмӕ цӕуы? Артачы мӕсты дӕн мӕнӕ. Цӕмӕ? Чидӕр амӕсты кодта, Дзыга. Мӕнӕ Ирӕ иу цыдӕр не мбарын. Мӕнӕ хъуыддаг куы нӕ зонай, куыд аразгӕ у, уӕд дзы дӕхи куыд хъуамӕ тъыссай? Ома бафӕрсын аипп нӕу, нӕ? Уый дӕ фӕнды зӕгъын, нӕ? Раст. Амӕй размӕ мӕнӕ нӕм нӕ сыхӕгты чызг фӕуазӕг и Зӕли хуыйны. Мӕ фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг у. Гъемӕ нӕм хӕринаг ницы уыди мӕ йын ӕз афтӕ зын, Зӕли, макъаронтӕ искуы сфыхтай? Куыннӕ, дам, сфыхтон, уыдонӕн та, дам, цы хъӕуы? Гино хатысӕй цы Ӕмӕ нанайӕн дыууӕ килӕ уыди сау скъаппы вӕрдмӕ сӕ райстон, хай сӕ уазал доны ныккалдта. Цалынмӕ райдыдта хсидын уыцы дон, уӕдмӕ йӕ уӕлхъус базӕронд дӕн. Стӕй Ирӕ райдыдтой бырын уыцы макъаронтӕ, райдыдтой бырын агай. Ницыуал сын фӕрӕзтам. Дзыгӕр, Тыххӕй фӕрстӕн нодӕй. Хӕдзарӕ цы дыууӕ килойы уыди, уыдон иууылдӕр ныккалдтат. Кодта цы? Гыццылага. Ныккодта сӕ иууылдӕр. Мӕ мын стӕй гыцци афтӕ, хомӕ, дам, мын дӕ сӕр бамӕла, хсидгӕ доны, дам, сӕ хъуыди ныккалын. Дон, дам, хъуамӕ рахсыстаид, цӕхх, дам, дзы ныккодтаис. Стӕй уый фӕстӕ та макъаронтӕ. Мӕ уый бӕрц нӕ уӕддӕр, нӕ? Кӕд огӕй райдыдтой бырын, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, огӕй фылдӕр уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, вермишелкӕ хонӕм, ӕмӕ макъароны гъӕд уыдис. Хо-хо! Ӕмӕ раст афтӕ кӕнӕм. Хус нӕм нал баззад, аг нӕм нал баззад. Иуылдӕр. Ӕз мӕ ма гинойы фаг дӕр сфыхтой. Ома, дзыгӕ Уый раст у. Бафӕрсын аипп нӕу хъуамӕ бафарстаид нӕ мӕнгӕй уый дӕр ӕмӕ ды дӕр. Мӕ нӕ зонын дӕр худинаг нӕу. О, нӕ зонын дӕр худинаг нӕ. Фӕлӕ йӕ куы систа мӕ фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг стыр нӕу, мӕ йӕ кӕй нӕ зыдта, уый тыххӕй дӕр нӕ фӕрӕдыдис. О, мӕ загътаид нӕ зонын. Зӕй маргӕ кодтон. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй хорздзинад сарӕзтаид. Дӕгӕтти-мӕн дӕр бацамыдта, мӕ иннӕ хатт зондзӕни, цӕмӕн хуыздӕр рауайдзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Дзыгы, ӕхсыр дӕр ыл ныккодтат. На. Ӕхсыр нӕ фесӕфти, Хорз хабар у. Ӕхсыр нӕ фесӕфти. Мӕ хӕлӕрттӕ, цӕй, нӕуи дзыгыдӕн дӕр ма раджы иунӕгӕй ма цӕй тыххӕй Партойтӕм ма вналут, ома уый дӕр газы хабар дӕр афтӕ у. Нӕ хистӕртӕй хӕдзары уыйас стыр хабӕрттӕм ӕвналӕн нӕй. Мӕнӕн хатт афтӕ фӕдзӕхсынц. Фӕлӕ куы ххуыс кӕнат, уымӕй кӕндзыстут алы хатт дӕр раст. Хъуамӕ уӕ хистӕртӕн ӕххуыс кӕнат, цӕмӕй сомбон уӕхӕдӕг дӕр зонат ай тыххӕй. Раст у. Раст у, раст. Фӕлӕ ерын уыцы макъаронтӕ куы фыхтат, уӕд ӕз мӕ киномӕ дӕр куы фӕдзырдтаиккат, уӕд уый бӕрц макъарон нӕ фесӕфтаиккат. Иннӕ хатт уӕ фӕхондзынӕн нӕ мӕнг дӕр. Ӕхсырысӕртӕ дӕр ӕрцӕттӕ кӕн. Хорз, хорз, Гино. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ хатт афтӕ бакӕндзысты, фӕлӕ уал ерын нӕ мультикмӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм, бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Ӕртӕ цӕссыджы хурмӕ тӕмӕнтӕ калынц ирд. Дӕ фарнӕн ӕкъары дурмӕ, куыд уарзон дӕ нӕ Ир. Нӕ Ирыстон, Аланыстон, хъуысы уӕлӕрвтӕм дард. Рӕсугъд уыдис дӕ ивгъуыды бон, рӕсугъд уыдзӕн нӕ цард. Цӕрӕм ӕмӕ сӕрӕм зондӕй, кӕнӕм дӕуӕн лӕггад. Нӕ хъаруйӕ, нӕ зондӕй уӕллоз кӕнӕд дӕ кад. Нӕ Ирыстон, Аланыстон, хъуысы уӕлӕрвтӕм дард. Рӕсугъд уыдис дӕ ивгъуыды бон, рӕсугъд уыдзӕн нӕ цард. Бӕрзонд хӕхтӕй быдырмӕ, уӕларвӕй та зӕхмӕ, Уӕздан ӕндзӕвд фӕндырмӕ тӕхдзӕн нӕ зӕрдӕумӕ. Нӕ Ирыстон, Аланыстон, хъуысы уӕлӕрвтӕм дард. Рӕсугъд уыдис дӕ ивгъуыды бон, рӕсугъд уыдзӕн нӕ цард. Нӕ Ирыстон, Аланыстон, хъуысы уӕлӕрвтӕм дард. Рӕсугъд уыдис дӕ ивгъуыд бон, рӕсугъд уыдзӕн дӕ цард. Ныр та ам сынтӕгӕгъӕлмӕ кӕсы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фынӕй. Адджын фынтӕ уӕ хай, чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Рӕсугъд фынтӕ уӕ хай, фембӕлынмӕ. Бафынӕй кӕн, ацыдзы кӕн, Онанайы хур. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, О мӕ буц хъӕбул. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, О мӕ буц хъӕбул. Узы дын сабыр.